Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siza nesimemezelo sithi ke Kaizer Chiefs ke yabeke iyaphuma okanye iyayimisa ke into edibene ke nala competition ibidlala phaa eKZN. Kaizer Chiefs ke ayizuba saba inxalenye ke yala cup ibizwa ukubana yiPrince Mangosuthu Legacy Cup, ibiquka phaa AmaZulu, itimu yaseSwazini kunye netimu ke phaa eKZN phaa kwidivision engezantsi. Ngoku kungene iRichards Bay endaweni eKaizer Chiefs ke netimu yaphaa eSwazini, ngabo ke abazodlala la tournament. Kaizer Chiefs ke isizathu sokubana ke ikhuphe ezindaba into yokubana ke ithi ibhizi kakhulu ifocus phaa kwimidlalo yeCAF Confederation Cup, and kuwes ke into yokubana ke le cup le tournament le ibizwa ukubana yiPrince Mangosuthu Cup Legacy Cup izawudlalwa phaa ngoNovember. Kulapho ke Kaizer apha kuNovember kulapho ke Kaizer Chiefs ke ibhizi nyani ilungiselela imidlalo ke ye-group stage zeCAF Confederation Cup. Ewe ke le ndaba iphuma phaa kuchairman ke weqela kule Kaizer Chiefs, umnumzana uKaizer Motaung, nguye kothe wakhupha ke sesimemezelo sokubana ke iKaizer Chiefs ke ayizuba saya iyodlala la tournament yaphaa eKZN. Ke abamele la tournament okanye abaququzeleli bala tournament ke bayibekile into ethi ewe ke baye badisappointeka ke zindaba zokubana iKaizer Chiefs ke ayizuba yinxalenye la tournament. Bebeyazi ukubana ke ngobukho beKaizer Chiefs phaya kuninzi okwenzekayo futhi ke into ke ibalula, kodwa ke bathi beqhubeleka besebenza beyenza ke la tournament ke noba ke Kaizer Chiefs ke ayisangena ngakona kona ke bayibethelela into ethi ke ungabikho kweKaizer Chiefs pha. Ewe ke kuye kwathanda ke noko ukubathela amanzi, ngoba inene nangenyaniso ubukho beKaizer Chiefs la tournament ke benza la tournament ibukeke futhi ke ibe inkulu, kodwa ke bathi ke abazuphela amandla bazawuqhubeleka ke besebenza. Nizawukhumbula into yokubana ke njengoba kuKaizer Motaung chairman weqela leKaizer Chiefs ke ezikhupha ke zindaba, baphulaphula iKaizer Chiefs ibhizi nyani futhi kakaxoki uchairman, ngoba uthi uchairman okokuqala ijongene nemidlalo enzima kakhulu phaa kwiCAF Confederation Cup iKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs izawuqubisana phaa neetimu ke ezimbini zaphaa eEgypt apha kule group ikuyo apha ke kuma-group stages weCAF Confederation Cup. Loo nto leyo ithi ke ngweKaizer Chiefs bayifumana ixesha loneleyo ke lokufocasa phaa kule midlalo yaseAfrika. Yiyo loo nto ke ithe ke yazikhupha ke kule tumente okanye kule tournament yaphaa eKZN ebizwa ukubana ke yiMangosuthu, iPrince Mangosuthu Legacy Cup. Bathi ke noko bazikhupha bona apha beyiKaizer Chiefs ke ithi ke ngelipheleleyo ke baphulaphula ke le ndaba iKaizer Chiefs ke ayizuba sayidlala la tournament ke ibizwa ukubana ke iPrince Mangosuthu Legacy Cup phaa eKZN. Isizathu into yokubana ke iKaizer Chiefs ibhizi kakhulu ifocus phaa kwimidlalo ke yeCAF Confederation Cup. Injalo ke baphulaphula ke nani ke lingake lingene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.